mung chying hta kaji kaba ni, magam gun ni hte KIO hpung shang masha ni yawng, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga law. Labau jaw lit hpe jawm gun hpai na matu, KIO ngu hpaw hpang wa ai gaw, dai ni shaning 65 ning hpring saga ai. Ningnan hpaw wa ai kaw na, dai ni du hkra a labau lam ni hpe bai ninghtang myit yu ai shaloi, KIO hpung pati gaw hkring nga ai n re, shawng de sit nga ai re hpe mu lu na ga ai. Htumhpau sanat hpai lang dapram majan ladat hte gasat gala ai prat kaw na, ya dai ni gaw jak sanat hpan hkum hpai lang lu sai hte, mungkan e mu mada ai gasat majan pinra hta du shang nga sai re. Mung masa hkrun lam hku nna yu ga nga yang mung, amyu baw sang ni yawng hte lata gindun let, UNFC, FPNCC zawn re ai madang tsaw dik mung masa pinra hta tsap nga saga ai. Ndai zawn, hpyen masa mung masa lam ni tsaw dik htum ai nangkam de du wa lu ai gaw, anhte amyu sha ni sha n-ga, kaga amyu sha ni yawng hte myit hkrum mang rum, galaw shakut shaja sa wa ai magam bungli re ai majaw, hpan garai a shaman chyeju hkam la lu ai hpe myit dum nga ga, matut nna mung myit hkrum kahkyin gumdin let shakut shaja sa wa ga. KIO Ginjaw Komiti gaw ndai ginjang kaja hpe arang shatai let, mungdan ting hte munghpawm kata na amyu baw pa ni yawng, ngang grin ai ngwipyaw simsa lam lu la hkra a matu, n sim n sa myit ningjan shaw shakut nga ga ai. Gasat majan ni hte hpyen masa lam hpe shangut shakre hpungdim shatsawm la na matu gaw, mung masa ladat hte bawng ban jahkrup ai lam rai nga ai. Rai timung, Myen mungdan kata kaw ra lata hpawng galaw na hkyen shajin nga ai hpe mu ai majaw, grai myit tsang nga nngai. Hpa majaw nga yang, ndai ra lata hpawng hpe madi shadaw ai hpung hte ninghkap ai hpung ngu nna hpung kaba lahkawng adan aleng nga pru wa sa na re. Ndai hpung lahkawng gaw aloi ali rai jahkrup la na matu yak mat wa sa na re. Dinghku majan mung aten grau galu jat wa na re. Bawng ban jahkrup la na matu yak mat na hpe grai myit tsang myit ba nga nngai. Ya ten na, Myen mung asuya up hkang sai ru kata nga nga ai mung shawa ni chyawm gaw, tinang a myit hta ra sharawng ai mi rai rai, ninghkap mayu ai mi rai rai, ra lata hpawng lamang ni hta shang lawm ra na chyalu rai nga myit dai. Marai langai hpra a shang lawm ai lam ni gaw, mungdan ting hte munghpawm kata rau jawm nga pra ai amyu sha ni a gam maka dawdan ya ai lam re hpe myit dum ga. Tinang kamsham manoi manat nga ai makam hta myit dum akyu hpyi let, tengman lam kaw tsap lu hkra shakut sa wa ga ngu num htet dat mayu nngai. KIO hpung shang masha ni yawng hte e, moi chyalai nhtoi ten kaw nna rau nga rau pra hkrat wa ai Ruti amyu sha ni hpe mung, tsawra shawang myit kaba hte lata gindun zunlum nga mu. Kahkyin gumdin nga mu, maren mara rau jawm nga sa wa na re lam tsun shana dan mu. Anhte rau dung rau nga Ruti masha ni gaw, jinghku majing ni re, hpyen n re lam tsun dan nga mu. Wunpawng amyu sha baw sang ni hte Ruti amyu sha ni a mying gang nna, laknak shakap ya ai ladat gaw, n hkru dik ai ladat hte sai garan ginhka ai lam rai nga ai hpe, chye na hkawn hkrang wa hkra tsun dan nga mu. Mung shawa n-gun hpe rawt malan hpungtun kaba byin lu hkra, galoi mung woi awn shakut shaja nga mu. Majan pa hta sai salat arang kaba bang nna shakut shaja nga ai myu tsaw mung tsaw share ninghkrin ni hpe mung, aten shagu myit dum akyu ara hpyi ya nga nngai. Majan rau jawm gasat nga ai kaga amyu sha ni, kaga rawt malan hpung ni hpe tsawra myit kaba hte lata gindun ngang ngang rai nga mu. Ap nawng daw jau da sai, sai tawng sai pa ni, salu salat ni, hkumhkrang daw chyen ni, myit prwi si ni hte yawn madai ai lam ni gaw, kaman lila n rai nga ai. Ndai shabai la n lu sai arang kaba ni hpe lahpat lama n shatai kau na ga ai. KIO Ginjaw Komiti gaw, hpyen masa hte mung masa lam lahkawng yan hpe bai hkra sharat shara let, ngang grin ai ngwipyaw simsa lam lu la hkra, gawgap shachyaw nga ai aten rai nga ai. Awng dang hkra galaw shakut shaja sa wa na re. Mungdan sha ni yawng gaw, yak ai hpe chyu sha myit nga ai hku n di ga, kadai mung kadai hte seng ai makan bungli hta shakut shaja nga ga. KIO hte rau lata gindun nga ai rawt malan magam jinghku ni a n-gun hte myit marai ni hpe mung kamhpa nga ga. Aten masa salwat hta hkan let, tsun shana shabra ai matsun nsen ni hpe na lasha let madat nga ga. Hpan Karai a shaman chyeju ni hpe matut nna hkam la let, awng dang lam ni a matu n sim n sa shakut sa wa ga ngu, numhtet numra let, ngai na mungga hpe hpungdim dat dat nngai.